Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah tlam anai tui ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun ruă ruê brơi kơ ană ƀuôn sang ta kơsem dlăng. Mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbơi mơi hmâo mơta kơt ôh ayŏng adơi ah, khăp pap mơ̆ng tơ ih kơsem dlăng mơi mđung tơlơi yet lê. Kiăng tơ ih kơsem dlăng laih dơ̆ng ih hmâo pran jua kơ tơlơi čang rơmang anăm wơr bĭt ôh kơ bruă ană ƀuôn sang Dega ta djai brŭ mơ̆ng đưm đă hlâo truh ră anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng mơdah kơ tơlơi ruă ruê. Anŭn kâo kiăng tơña ƀiă kơ tơlơi kơ anai tui ayŏng adơi kơmơi anai kiăng tlaih čun kơ bruă tơlơi truh lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn mă mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi rŭng. Tui ih thâo lĕ ih ƀuh dơ̆ng mơ̆ng tơlơi pơmĭn mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng tơlơi rŭng anai hiư̆m pă prŏng hloh kơ anŭn hă ƀôdah anăp mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng tơlơi rŭng anai. Snăn kâo tui si kâo thâo kâo ƀuh. Hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 dih, tơlơi truh ti ala čar Việt Nam. Ti anăk dap ngư lŏn dap ngư drei, tơlơi tuh phao kơtuang. Ƀiădah kơnuk kơna kơ ñu êlâo hĭn ñu kơdjăt laih ñu rŭng. Tơlơi rŭng anŭn phao reo đĭt đôč, ayŏng amai adơi. Laih anŭn tơlơi rŭng anŭn jing yua kơnuk kơna lŏ rŭng, jing ƀuôn sang drei rŭng. Hlăm anŭn sĭ êlâo hĭn ñu mâo dŭm 40 čô phung djă phao kơtuang. Ƀiădah truh êdei anai ñu truy quét ñu mă truh kơ 94 čô. Snăn ƀuôn sang drei rŭng snăk. Ƀuôn sang drei ênguôt snăk, ƀuôn sang drei pia anŭn hning snăk kơ tơlơi hơdip ti anăp anai si ñu jing. Yuan pia trước mắt, êlâo hĭn drei ƀuh anŭn ti anăp anŭn sĭ lŏn ala drei. Hmâo mơdê drei ƀu mâo jing lŏn hmâo mơdê lŏ ôh. Snăn hrơi 1 mlan 3 ti anăp anai. Tơlơi kơnuk kơna rŭng snăk. Tơdah drei mâo lu mơnuih. Tui si hră Y Duen Ƀuôn Dap ñu hưn dah. Hrơi 1 mlan 3 thŭn 2024 anai, ti anăp anai srăng mâo tơlơi ur driâo ti Washington DC, hlăm anŭn ñu mâo lu mta tơlơi ur driâo. Kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat. Laih anŭn ñu pia mâo êngiê tơlơi đaŏ ôh. Mâo mâo êngiê tơlơi hyu hiă ôh. Laih anŭn kĭn ñu tŭ ư drei jing pô lŏn, Yuan pia người bản địa. Hlăm jih jang bruă anŭn, anŭn ih kaih ñu yom thưr mơh hlăm čar Mi. Ti anăp anai srăng mâo tơlơi drei sa ai hrăm bĭt. Tui si drei ƀuh anŭn hlăm tal tlâo. Tal tlâo. Tal sa ñu ur driâo laih. Ƀiădah hlăm ayŏng adơi ti ƀơi čar Mi ñu laĭ tơ̆n, ih ƀu hưn dah hlâo ôh. Si mơi thâo. Ih hưn dah hlâo kơ mơi thâo prăp met prăp mah. Čang nao kơ Washington DC, čang mưn tih se. Laih tal dua, hưn dah kĭn lŏ mâo mơnuih rai. Laih pơtă bruă anai tơlơi dih. Anai tal tlâo ayŏng amai adơi. Tơlơi kơtang. Ti anăp anai. Brơi mơdih drei ƀuh anŭn drei djă phao kơtuang mơtuh ti dua sa Ea Tiêu hăng Ea Ktur drei kơtang. Mơtuh djai mơnuih, ƀiădah ƀu kơtang ôh kơ tơlơi ur driâo ti anăp anai. Tui si ñu čih hlăm hưn hră đưm dah anai 600 čô. Ƀiădah ñu čang kơdlưn hĭn tơ anŭn, 1000 čô, 2000 čô. Msĕ si rơnŭk đưm anŭn ñu pia anŭn kơ rơnŭk Khua Yang Yêsu anŭn Yôsuê ur driâo kơ tơlơi ti thành Yêrikô, Yuan pia thành Yêrikô anŭn. Sa hrơi sa wăt, sa hrơi sa wăt, kơjuh hrơi sa wăt, ta ñu ur driâo sa blư̆ tăm thành Yêrikô tlưh. Laih ñu mdjai, laih ñu mă lŏn ala anai dŏ pơ anŭn. Snăn mơh, tơlơi ur driâo kơ anăp anai prŏng hluh hĭn, kơnuk kơna rŭng hĭn. Ñu pia anŭn tơlơi kơwang. Ñu tah hĭn kơbưi hĭn kơ tơlơi pơphao kơtuang. Pơphao kơtuang ñu kơđuh tơ anai lĕ djai tơ anai đôč, mâo mâo ảnh hưởng lu ôh. Snăn čang brơi tơlơi mơi blŭ anai, čang yom thưr ayŏng adơi drei hlăm Mi dih. Gŏp sa ai hrăm bĭt bĕ, či ur driâo. Snăn kơ hrơi adai ih mâo tơlơi wĭt mơdai, mâo tơlơi êngiê. Tơdah ih mâo ur driâo ôh. Ih mâo mâo ur ôh tơlơi ur driâo kơ anăp anai, ih mâo mă wĭn lŏn ala ih, ih wĭt mơdai srăng ih djŏ drao gŭn, sa blư̆ ih wĭt ñu pap brơi. Dua tlâo blư̆. Ñu lĕ phung ih CIA. Phung ih ba tơlơi mơhưn mơ̆ mrang jăk. Tơlơi dŏ anai tơlơi dih, đe truh. Ih srăng ñu tŭm ih drao gŭn, ih srăng djai đôč. Đa lu pô mơnuih anai wĭt ti čar Mi lĕ, wĭt ti čar Việt Nam lĕ, wĭt ti čar Mi lĕ, dŭm mlan ôh, lĕ mâo tơlơi ruă djai. Snăn ih čang brơi ih mâo čang wĭt ti čar Việt Nam dih. Ih pô ruih ur ti anăp anai. Snăn kơ ih mâo čang wĭt nao hrơi, wĭt nao hrơi mâo mâo tơlơi ảnh hưởng ôh. Msĕ si hră Y Mut Mlô ñu čih anŭn. Drei čang Tây Nguyên drei pŏk ƀăng kơ phung lực lượng gìn giữ hòa bình. Xây dựng vùng Tây Nguyên drei. Tỉnh Đắk Lắk drei. Snăn drei gir yơh ti anăp anai ur driâo, hmei dŏ tơ čar Thái, tơ hmei dŏ tơ čar Mi. Hmei ăt ur driâo hrăm bĭt mơh. Snăn hmei čang video anai hmei čang brơi anai tăm ảnh hưởng ñu pia. Tơlơi pơphao kơtuang, hrơi 11 mlan 6 ƀu ƀăng ôh, kơ tăm ảnh hưởng. Ñu pia ur krao anai. Tơlơi ur krao anai, kơtang hĭn boh kơtong, kơtang hĭn boh phao. Ih ƀuh ti čar Nga, tơlơi blah ngă, ti čar Ukraine, tơlơi blah ngă, sĭt ngă. Djai mơnuih. Ƀiădah ƀuôn sang ñu ur driâo. Hlăm anŭn ñu pia anai giảm. Ví dụ ñu pia anŭn tơlơi kơ xung đột, kơ tơlơi blah ngă, kơ tơlơi djai brŭ, kơ tơlơi kơ arăng kăm khă mơ̆ brơi găn ôh lăm tar anai, đuaĭ lăm tar mơkăn. Tơlơi ung triu kơtang hĭn sức mạnh ñu pia. Hĭn, snăn kâo ƀuh. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang ih hmư̆ laih kơ tơlơi kơ anai ruai kơ tơlơi ur krao anŭn biă mơ̆ ur krao mơ̆. Arăng thâo, arăng ƀuh. Laih arăng kiăng djru pơ kơ bruă kơ ta pô. Yua anŭn lu mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih mơ̆ng thŭn 2001. Ur kiăng yơh ñu lĕ. Ră anai ta kiăng ur dơ̆ng tah. Ră anai dơ̆ng ñu lĕ kơnơ̆ng ta đaŏ. Yua lĕ yơh. Ta ƀu hmâo nao ôh. Arăng thâo Mi thâo Prăng ƀuh yơh ñu lĕ. Hiư̆m pă tơlơi pơhiăp ñu anŭn lĕ ñu lĕ ta đaŏ ta ƀu dưi ngă bruă đĭ čar hiư̆m pă tơlơi ih mĭn. Tơlơi ñu lĕ anŭn. Găl mơ̆ hă? Si lĕ ƀu thâo ngă đĭ čar ôh. Ih ƀuh yơh, ñu pia, Yuan pia câu chuyện của Yôsuê anŭn. Yôsuê anŭn blah čar anai čar adih čih čang kơ pô dŏ kơ tlôn ñu, Aê Diê dŏ kơ tlôn ñu. Lăm čih čang kơ ngă anŭn ñu čih lĕ tôi làm được mọi sự nhờ Đấng ban sức cho tôi, Yuan pia. Đe tơlơi anŭn čih čang drơi ngă anŭn Aê Diê ñu ru drơi. Tơlơi anai anŭn msĕ si tơlơi Yuan ñu yua anŭn đội lốt tôn giáo. Laĭ mang kơ ƀu djơ̆ lĕ chính trị, tơlơi chính trị, ñu chính trị tôn giáo anai, chính trị ñu pia anŭn laih anŭn phang pha kơtuang. Drơi anai, tơdah kơnuk kơna tơčuă drơi msĕ si ñu kăm khă. Dŏng drơi anai ñu msĕ si anŭn tơlơi kơ Noel kơ thŭn 24 anai. Laih anŭn ñu kăm khă mă krư̆ sĕ Ivo, lĕ sĕ si Nay Blang, sĕ si Krĕč Ƀôn Djă. Tơdah drơi mơ̆ lên án ñu anŭn si thâo jing. Anŭn yơh. Ai ñu wĕ, ñu klĕ đaŏ, ñu čang krư̆ krư̆ snăn anai. Drơi kiet ñu thuộc về chính trị mơ̆n anŭn pia. Laih anŭn kơ bruă kơ ñu pia Israel hĭn. Tơnăn ñu, tơnăn Aê Diê trŭn. Ƀiădah phung Palestine si ngă, anŭn blah kơ wang čar kơ si ngă, ñu ăt djă phao kơtuang mơ̆n. Si ngă, tình hình anai hĭn drơi ƀuh lĕ ti Israel anŭn lĕ, ñu pia hàng đầu thế giới vũ khí. Bruă phao kơtuang anai dih. Si ngă drơi blŭ, snăn jing blŭ, sĕ đeh kơ lăng. Anŭn yơh. Ƀiă sa ƀiă dua kâo čang tă mơtăn ƀiă ayŏng adơi ƀôn sang drơi anŭn. Drơi jing sa čô anăk Đêga drơi. Msĕ si ih ƀuh, ih Môsê Yuan pia, đe pia Môis. Môis. Ñu dŏ ti čar Ai Cập, ñu pia anŭn Ai Cập Yuan pia anŭn, đe pia si, đe pia anŭn Êjiptô anŭn. Ñu hrăm hră ngă bruă anai dih sĕ si ñu anăk krông, ñu sĕ si anăk krông anŭn tơm ji. Truh rai adih si ngă anăk tuč anŭn. Phung Môis, phung čar, ñu pia anŭn Ai Cập anŭn si ngă. Pim ji gơ̆p ñu čăm gơ̆p ñu si ngă ñu dŏng yơh. Anŭn, si ngă ñu dŏng. Snăn mơ̆ drơi anăk Đêga drơi, arăng ngă kơ Đêga drơi. Anai arăng ngă ti Dak Lak, ti Kra Lak, ti arăng ngă ti Pleiku. Ngă ti anai ngă adih, drơi dŏng kăm khă, dŭm 30 dŭm čô djuai ania drơi. Mơi tơ anai djuai tah đeh. Mơi čĕ anai mơi ur triu mơ̆. Brơi dih drơi ƀu ur triu kơ tơlơi Thái Văn Đường ƀuh mơ̆. Kơ djuai Thái Văn Đường mơi kăm khă, iâu mthưr kơ quốc tế. Kơ anai Yuan rơmă pơ anai. Mă pơ anai. Huĭ kơ ngă kơ drơi. Snăn drơi đăm djăp ayŏng anai drơi dih, ôh đăm djăp ôh ih djuai anai mơi djuai dih. Čih čang bruă mơi drơi ngă anŭn, ih ngă anŭn. Čang ur triu kơnăp anai čang brơi ƀôn sang drơi ngê khul hơjăn. Drơi ƀôn sang drơi mơ̆ anŏ čih bruă ngă hma. Čang ƀôn sang drơi mơ̆ sang êa drao, sang gŭn, sang hră mơar. Đêga drơi, đăm mơ̆ ngă nao ôh hlŭn Yuan. Yuan čang djai čih phung mơdôn khua sĕ drơi anai. Ñu čang phung đeh mrâo anai mơ̆ thâo ôh lịch sử kơ anăk Đêga drơi. Anŭn tơdah anăk čô drơi anai ƀơi Mi drơi mơ̆ anăk čô anŭn thâo krăn lịch sử anai. Drơi lĕ lŏn Yuan drơi lĕ. Yuan cộng sản yơh lŏn drơi. Lŏn Mi drơi lĕ mă ta sŏk drơi. Lŏn Mi kiăng wiăng drơi. Drơi đăm wơr ôh. Snăn ayŏng amai adơi. Sa anŭn tơlơi yôm kơ abih bang ană ƀôn sang ta hơdip lŏn ala anai. Ta hơdip ta brơi thâo khăp kơ ană tring, ta thâo khăp sang tơi, plơi pla, ană mơ̆n, ană tring biă ta pô. Yua anŭn lĕ ta dŏ hơdip čar arăng, ta hơdip čar arăng mĕt wa ah, kơnơ̆ng ta anai hơdip mă bruă đôč, ƀu djơ̆ lŏn ala plơi pla ta pô. Yua anŭn mơi dŏ anai, dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi tlaih čun, tơlơi iâu mthưr, tơlơi čar ngao msĕ mơ̆ tơlơi kaih hĕ. Lu ayŏng adơi mơkăn dơ̆ng kiăng gum gôp, sa ai sa pran jua, hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ka ƀu dưi ngă ôh. Ka ƀu nao ôh, tăp năng ka ƀu thâo sang ôh, tăp năng Jrai lĕ ka ƀu thâo hluh ôh. Samơ̆ mông anai mơnit anai lă tal tlâo. Brơi ta sa ai, ta sa pran sa jua, thâo khăp kơ mĕt wa. Ră anai ană mơ̆n plơi pla, amĭ ama plơi pla ta, dŏ čŏk hia, ur krao, grăp hrơi mông yơh, Yuan mă lŏn ala, tăp năng Yuan sĭ ană biă, tăp năng Yuan čăm piêng lŏm ta kơ tơlơi djai brŭ amăng čư̆ čan, amăng čroh hnoh, amăng čar arăng, čar dih čar anai, yua kơ tơlơi lŏn ala. Anŭn yơh ta pô lĕ lŏn ala ta pô, arăng mơ̆ng Hà Nội anai sĭ lŏn ta, tăm ak mơ̆ hă. Pô mơ̆ng Hà Nội ta mơ̆ anai čăm mŏ ta, čăm ană ta, anai či amĭ či ama ta, tăm ak mơ̆ hă. Pơ tơlơi ta đaŏ gơ̆t tŭ yua. Pơ tơlơi ta hơdip amĭ ama ta rông ta truh prŏng gơ̆t ta kơ amĭ ama kiăng ta ngă. Yua ta anŭn yơh. Ơi yă ta ñu kiăng thâo hŏng bruă. Wai lăng lŏn čar. Thâo khăp ană čô, thâo wai lăng kơ ană tring. Yua anŭn ñu pơdưm brơi kơ ta. Pơ ta anai lĕ kơnơ̆ng ta ƀơ̆ng pĕt, ƀơ̆ng pĕt pơ ană biă ta hlơi wai lăng kơ ñu, tơdah ta hmâo tơlơi khăp. Tơdah tơlơi đaŏ ƀơi thâo, pô hlơi lĕ kâo thâo kơ đaŏ đôč, kâo ƀu thâo bruă kơđi čar tơlơi anŭn ƀing ih hrăm tui, ñu ƀlŏr đôč. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo bruă mă. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơlơi khăp, tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơlơi pơlir. Snei kơ anai, kâo năm săp yơh kơ anai. Kâo ƀuh lu laih, kâo Yuan ƀĕ kâo tìm hiểu, kâo tìm tiếp xúc ayŏng adơi. Yơh, yơh. Hrơi mơ̆ng Việt Nam tăm nao ĭt hră kơ UN tăm si ngă. Arăng tơjuă ngă sat tơlơi đaŏ. Mơ̆ mơ̆ lŏn čih bruă ngă hma ôh. Laih klei pơm plei klei hyu hiă ñu mơ̆ tlŏm ta. Yơh, yơh. Ƀĕ truh tơ anai lăm đaŏ kơ UN lĕ tăm ƀu sŏng lên tiếng ôh. Laih anai sa hŏ. Ƀing dua anŭn truh ƀơi Mi lĕ tăm anai đa ngă hră anai bảo lãnh anai čơčê anŭn, ñu pia anŭn, CCHO đa anai dih anŭn. Kơ ñu pia anŭn bruă anai dih anŭn. Laih truh ƀơi dih anŭn, ƀu sŏng lĕ anŭn pia anŭn kơ klei hưn dah ôh. Kơ klei kơnuk kơna. Lĕ tôn giáo đôč. Lĕ čang wĭt Việt Nam. Wĭt sa blư̆ ka dua tlâo blư̆ arăng tơm trao ih dih lah. Anŭn yơh. Đăm luar ôh, đăm lăng kĕ. Ih đăm ôh čăk ih anŭn ih hy sinh Yuan pia. Ih săn săn mlei kơ lŏn čar, hrơi adai arăng srăng mơ̆ mơ̆ wơr ih ôh. Msĕ si ƀing 84 čô anai. Ih đăm ngă ôh, ih laĭ kâo anai kơnơ̆ng sang đôč, kâo huĭ kơ anŭn čang wĭt. Phung anŭn luar, đaŏ luar, ngă mục sư luar mơ̆. Ngă mục sư. Mục sư anŭn, anŭn thâo phân biệt anŭn, mục sư lĕ anŭn mơ̆ ngă chính trị ôh. Ih tơdah ih mơ̆ mơ̆ chính trị ôh, tơdah ih mơ̆ mơ̆ hră ih liên quan chính trị ôh, tôn giáo ôh, ih mơ̆ dưi nao čar Mi ôh lah. Yơh, yơh. Ih nao čar Mi lĕ, ih lĕ mơ̆ ƀu djơ̆ ôh tôn giáo ôh, ƀu djơ̆ chính trị ôh. Luar, đaŏ luar đôč. Mục sư tŭ luar. Snăn kâo laĭ. Yua anŭn ayŏng adơi mơ̆ ih hmư̆ laih tui ayŏng adơi kơmơi tlaih čun tơm abih bang bruă brơi ta pơñen glaĭ bruă kơ ta ka ƀu dưi ngă. Anŭn Jrai New Free mơčih kơ tơlơi yet lĕ, anŭn mơi pơkă ayŏng adơi mơi 11 mơnit, mơ̆ng kơ tơlơi mơthur kơ ană ƀôn sang Dega ta, mơ̆ng anai pơ anăp ta sa ai, hăng khăp ană ƀôn sang ta. Bơni abih bang, ta ƀăn ih ƀă plơi.